Ripengrang, da·o ia chasongo kangalni chasong. Indiba angni chonmitingo kangal ong·gipako mingsa anga na·songna aganatnoa. Maidake kangal ong·a, mi cha·man·jae kangal ong·a. Angni chonmitingo anga mingsa da·alona kingking iarangko aganemina bi·sarangko pangnan advice ka·ronga. Maiko? Mi chu·onge cha·man·ja. Anga pangnan last-o mi cha·ode, pangnan angni ma·gipa aganronga. Achakna mi on·atbone inemina. Achakna mi on·atbone inora anga nokkaja. Uko anga pangnan donue ka·ronga, kratcha·a. Maiko? Haida darangba ia agdale dakjenggengon. Achakna mi ra·anggiminko, okkajaemina a·samchi ra·ange achakko rike gale, ku·sa ku·gni cha·e, achakna isaniko pangnan on·ronga. Maini a·sel oktango gapatna. Da·o an·chingni dedrangde, indakgipa mode kangal ong·kuja. Unigimin, chadamberang, somoi man·mitingo poraibo, poraibo, poraibo. Gamjinna agre darinade.